بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات. Báiyain, ibá Suratun Nuror 58 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala mumin ókkolore, zetará Allar kitabor uore iman ainné, e mumin iín uggúa femilir dormiyanor mazé, uggúa femilir mazé maa baf adde fuain tákile, maa baf adde fuain ar kessú noukor adde sakor, noukor gulam bañdi ókkol, itarár dormiyanor mazé keéngoríyaré aza goríbou, hon thaimor mazé aza gorí nofaríbou, hondilla goríyaré aza goillé tarár dormiyanor mazé ekkán amon adde cánti kaim óibou. Allah subhanahu wa ta'ala kessú ahkam ókkol Allaye de asé boyan gorér, báiyain. Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ókkol, mumin ókkol, ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم. Tuáñrár bútottún, tuáñrár ziín milkiyotor mazé gulam bañdi ókkol asé, noukor sakor ziín asé, iíne tuáñráttun ejazot tolob goríbou, ejazot magibóu. والذين لم يبلغوا الحلم منكم, ar ziín tuáñrár fuain ókkol asé, ziín aijjó balegor mazé, baleg noó, bulug, baleg noó, jowan noó, e fuain iíne yó tuáñráttun ejazot magibóu, ejazot tolob goríbou, ثلاث مرات. Dinor mazé tin motto, tinnán thaimor mazé tuáñrár hañsé aiyónot mazé, tuáñra ze rumor mazé tágo, ze rumor mazé tuáñra tágo, ze gurfawar mazé tágo, ze górganor mazé tágo, yíanor mazé fuain híine, yátoba e gulam bañdi noukor sakor híine tuáñrár hañsé aiyónor mazé tuáñráttun ejazot tolob goríbou tinnán thaimor mazé. Allaye tinnán thaim dahái der. Tinnán thaim híin ki ki? من قبل صلاة الفجر. Ekkán thaim óiye dé salatul fajoror age. Salatul fajoror age tuáñra zodi e fuain adde noukor sakor gulam bañdi iín zodi tuáñrár hañsé aiyédde óile, tuáñrár ze rumor mazé tuáñra tágo, e rum ibár mazé zodi aiyédde óile, ítara tuáñráttun ejazot magiyaré aibóu, ejazot tolob goríyaré aibóu. Kiyólla? Allah subhanahu wa ta'ala formar, وحين تضعون ثيابكم. Hé thaim híbar mazé tuáñra tuáñrár hoor ókkolóre tulí rakó. Yáni zettór mazé gúmor haalotor mazé táke, tóile manúic ókkolór hoor suor tuillá táke. E hotálla Allaye hoódde, e thaim ibár mazé fuain cáin, fuain ókkol ar de asé tuáñrár noukor sakor ókkol iíne tuáñrár ze rumor mazé táko, hé rumor mazé zodi aiyédde óile tuáñráttun ejazot magiyaré, ejazot tolob goríyaré tuáñrár hañsé aibóu. Salatul fajoror age uggúa thaim, ar uggúa dusára thaim óiye dé من الظهيرة. Ar uggúa thaim óiye dé zibá zuhuror thaim, zibár mazé kailula goré, hána háiyaré zuhuror thaimor mazé, e thaim ibár mazé. ومن بعد صلاة العشاء. Tin lombóror mazé salatul ecá, salatul ecá, Ibár baade, kiyá solátul ecár baade de asé manúic hána háiyaré, manúic de asé gúm zaibólla, gúm zaibólla tará neçibólla zagói, toiyari goré, neçibólla ódode gúm zai zagói. É thaim, tinnán thaim, Allah subhanahu wa taala tinnán thaimor mazé ejazot tolob goríyaré, ejazot magiyaré, aza goríbolla Allaye de asé ki gorér? Hókum gorér. Tóile ekkán góror mazé hondilla goríyaré maa baf adde fuaindór dormiyanor mazé, au noukor sakor tákile yátoba gulam bañdi tákile, ítarar dormiyanor mazé hon súrotor mazé aza goillé ekkán cánti adde amon kaim óibo, Allah subhanahu wa taala inor ahkam Allaye de asé añárar uore de asé boyan gorér báiyain. Tóile ثلاث عورات لكم, Allaye hoódde tinnán thaim, iín óiye de tuáñrálla bóliyaré porda, e tinnán thaimor mazé tuáñrálla bóliyaré aurat, tinnán thaim iín ejazot magiyaré, ejazot dile fuain aibó, ejazot nodile nuaibó. Ejazot iín óiye de tinnán thaim, iín óiye de عورات لكم, Allaye hoódde porda, porda goríbo. ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض. Allaye hoódde tuáñrar uore ليس عليكم ولا عليهم جناح, tuáñrar uore honó muckil nái, ar hítarar uore yó honó muckil nái, بعدهن, e tinnán thaim baade. طوافون عليكم, tuáñrar uore tawaf gorónor mazé. بعضكم على بعض, tuáñrar baaze tuáñrar baazor uore tawaf gorónor mazé. E tinnán thaim baade oinno thaimor mazé honó muckil nái. طوافون mani tawaf goittó hoódde no, طوافون mani ziyarot gorónor mazé. Maa bafor hañsé aiyaré fuain ziyarot gorónor mazé, héndilla noukor sakor ókkol oinno thaimor mazé, tinnán thaim iín baade oinno thaimor mazé ziyarot gorónor mazé, aza gorónor mazé honó muckil nái. كذلك يبين الله لكم الآيات. Allaye hoódde e endhíkka Allah subhanahu wa taala tuáñrálla ayatoré boyan gorér, kúli kúliyaré. Ó báiyain, ayat hone boyan gorédde? يبين الله, Allaye boyan gorédde. Ayatoré tofsir gorí, tofsil gorí, kúli kúliyaré tuáñrálla Allah subhanahu wa taala ayatoré kúli kúliyaré boyan gorér. والله عليم حكيم. Ar Allah subhanahu wa taala híba bicí elom wala ar bicí hékmot wala. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. Ehón Allaye hoódde zettót mazé tuáñrar bútottún ziín fuain foóila cúñço atfal accíl, tifil accíl, baiccá accíl, e fuain iín zodi baleg ódde óile, fuain iín boro óiye, tóile baleg ónor baade yó fuain iíne ki goríbo? فليستأذنوا, tuáñrattún ejazot magibó. كما استأذن الذين من قبلهم, yar agottún cúñço hále zendilla tuáñrar rumor mazé aiyónottún ejazot maiggíl, héndilla baleg ói baade yó, boro ói baade yó, fuain híne ki goríbo? Ejazot tolob goríbo. كذلك يبين الله لكم آياته. E endhíkka Allaye tuáñrálla ayat ókkolóre kúli kúliyaré boyan gorér. والله عليم حكيم. Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí elom wala ar bicí hékmot wala. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا. Allaye hoódde ar uggúa ó maiyafua, ze maiyafua wá burá ói giyé goi, burá maiyafua, ze burá maiyafua wá, اللاتي لا يرجون نكاحا, zibáye honó neká gorónor honó acá ummit noraké, burá ói giyé goi, 50 bosór ói giyé goi ba 55 bosór, 60 bosór ói giyé goi, híbattú honó nekár honó acá ummit nái. Tóile héndilla uggúa burá maiyafua, ibár uore Allaye hoódde, فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن. Ibár uore honó muckil nái, ibáye hoor rakí doonor mazé. Hoor rakí diya mani honó ekbe lenda óile honó muckil nái, héndilla hoódde noó. Yáni manúic ókkolor ze hoor finda asé, héndillar mazé manúic ókkolor samne zoonor mazé honó muckil nái. Maiyafua híba hoor rakí doonor mazé Allaye hoódde maiyafua híba uggúa burá maiyafua, ibár uore honó muckil nái. Mogor ekkán corót Allaye der, غير متبرجات بزينة. Híba maiyafua, burá maiyafua híba házi mazi aré táke de, héen noówa foribóu. Héen noódde óile manúicor samne aza gorí faribóu, en hoódde. وأن يستعففن خير لهن. Zodi maiyafua, burá maiyafua híbayó manúic ókkolor samne nuaiyaré zodi híbayé basi tákedde óile, yián ibálla bóliyaré bicí behétor, bicí háir, Allaye hoódde. والله سميع عليم. Ar Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí fúnoiya, bicí elóm wala. Abe hon Allah subhanahu wa ta'ala muúmen ókkolor uore ar kessú ahkam Allaye boyan gorér. Muúmen ókkole hon góror mazé góliyaré ejazot sára hána hái faribóu, ar hon maincór fúañti boóiyaré ekku fúañti hána hái faribóu. Allaye e gór ókkolor, femili ókkolor hálotoré Allaye thík gorér. Kibábe solile manúic ókkolor dormiyanor mazé, aila ókkolor dormiyanor mazé, femili ókkolor dormiyanor mazé ekkán cánti adde amon kaim óibou. Allah subhanahu wa ta'ala e ahkam iínoré Allaye dase boyan gorér. Ehón Allaye hoódde, ليس على الأعمى حرج. Honó uggúa andá, andá manúic, ibár uore honó muckil nái. ولا على الأعرج حرج. Ar dase lengéça manúic, leng manúic, iínor uore yó honó muckil nái. ولا على المريض حرج. Ar biyaraimma manúic, iínor uore yó honó muckil nái. ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم. Ar tuáñrar nofs ókkolor uore yó honó muckil nái, tuáñra tuáñrar gór ókkolor mazé hána hoónor mazé. أو بيوت آبائكم. Yátoba tuáñrar baf ókkolor góror mazé góliyaré hána hoónor mazé ejazot sára honó muckil nái. أو بيوت أمهاتكم. Yátoba tuáñrar maa ókkolor góror mazé tuáñra hána hoónor mazé honó muckil nái. أو بيوت إخوانكم. Yátoba tuáñrar báiyain ókkolor góror mazé góliyaré hána hoónor mazé honó muckil nái. أو بيوت أخواتكم. Tuáñrar bóin ókkolor góror mazé. أو بيوت أعمامكم. Yátoba tuáñrar sasa. أو بيوت عماتكم. Yátoba tuáñrar sasi ókkolor góror mazé. Sasa adde sasi ókkolor góror mazé. أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم. Yátoba tuáñrar mamu adde tuáñrar mami ókkolor góror mazé góliyaré hána hoónor mazé honó muckil nái. أو ما ملكتم مفاتحه. Yátoba tuáñra ze góror sabir malek boinno, tuáñr átor mazé sabi asé, ze góror sabir malek boinno, e gór yíanor mazé yó tuáñra góliyaré hána hoónor mazé tuáñrar uore honó muckil nái. أو صديقكم, yátoba tuáñrar fúañijja ókkol, tuáñrar fúañijja ókkolor góror mazé tuáñra hána hoónor mazé honó muckil nái. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. Tuáñrar uore honó muckil nái, tuáñra beggúlun ekkatta óiyaré, beggúlune joma óiyaré ekku fúañti hána hoónor mazé. Iín ziín Allaye boyan goijjé, manúic ókkolor nam dóijje, iín beggúlun ekku fúañti ekkatta óiyaré, joma óiyaré, ek zagar mazé hána hoónor mazé honó muckil nái. أو أشتاتا, yátoba ekela babe boiyaré hána hoónor mazé. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala boyan formadde, zettór mazé tuáñra gór ókkolor mazé dahél óiba, ze gór Allaye boyan gorí aiccé, hána háibar mutaallek, e gór iínor mazé, zettór mazé tuáñra dahél óiba, فسلموا على أنفسكم, tuáñrar nofs ókkolor uore tuáñra salam pec goró. تحية من عند الله مباركة طيبة. E salam pec gorónnan yián óiye de ekkán tahiyya, Allar torfottún bicí baborkot wala, pak saf tahiyya. Ó báiyain, ekkán Allaye de asé hondilla ekkán cúndoijja akhlak Allaye de asé. Añára Allaye boyan gorér, zettór mazé tuáñra hána háibolla, e gór iínor mazé tuáñra dahél óiba, Allaye hoódde, tuáñrar nofs ókkolor uore tuáñra salam pec goró. Salam pec gorónnan yián Allar torfottún, yián ekkán bicí baborkot wala, bicí pak saf tahiyya. Ó báiyain, e jinis iín Allaye ze akhlak, ze ahkam Allar uore, Allaye de asé añárar uore boyan gorér, añára zodi gór ókkolor mazé e akhlak iín zodi añára iínor uore zodi solidde óile, iín loiyaré zodi solidde óile, endilla hálot iín zodi añára ektiyar goridde óile, Allar hotá iínore maniyaré solidde óile, tóile gór ókkolor mazé, añárar dormiyanor mazé ekkán amon adde cánti foida óibo, amon adde cánti goríyaré añára soli fariyum. كذلك يبين الله لكم الآيات. E endikka Allaye tuáñralla ayat ókkolore kúli kúliyaré boyan gorér. Ó báiyain, boyan hone gorédde? Allaye gorédde, Allaye gorédde. Allaye hoódde, e endikka Allah subhanahu wa ta'ala tuáñralla ayat ókkolore kúli kúli iyaré boyan gorér, tuáñra keéngoríyaré solile amon adde cántir sáñte zindigi guzara gorí faribá. Allaye ayat kúli kúli boyan gorér, لعلكم تعقلون, take tuáñra akól goríbolla, buzíbolla. Ó báiyain, añára Allar kitab ibá zodi buzí loidde óile, tóile añárar somajor mazé ekkán amon, cánti kaim óibo. Zodi nobuzíle, ehón to añára Allar kitaboré fora banai felaiyí. Hóde uggúa uggúa hórof foillé doccán doccán neki óibo. E endilla coitane de asé, endilla hodún hotábattára di añárar somajoré Kuranor buzóttun de asé hótom gorí felaiyé. Ó báiyain, hé hotálla Kuran ibá lofzó foribólla, lofzó foribólla Allaye Kuran ibá diyé dé no, zubane foribólla diyé dé no, foronor hákiki moksód óiye dé buzí lowa. Honókkan cisore foron mani, híanoré buzón, híanoré nobuzíyaré foillé fora híbar honó hákikot nái. Te hétolla Allaye hoódde, táke tuáñra akól goríbolla, tuáñra buz loibolla, Allar kitab híbattún Allaye hoódde aññí tuáñralla ayat ókkoloré kúli kúliyaré de asé boyan gorír. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع، وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala kessú mumen, innama hasor aniyaré Allaye mumen honnúa, mumenor forisoi der. Allah subhanahu wa ta'ala formadde, "Innamal mu'minun", ekmattoro mumen honnúa hoi faróne? Allaye hoódde mumen hoódde uba, "Alladhina amanu billahi wa rasulihi", ziba Allar sáñte mumen, Allaró Rosulor sáñte mumen. "Wa idha kanu ma'ahu", e mumen iba zettór mazé Allaró Rosulor fúañti, "ala amrin jami'", Rosule ze honó ekkán amore jami', tamam ummotolla ekkán bicí dhoóñr hamor mutaallek, amoror mutaallek, ki gorér? Boiçók boiccé, yáto mocawarat gorér, ekkán amore jami', tamam ummotor mutaallek. Tóile hé zaga híanottún lam yadhhabu, e mumen iba niyoliyaré nozaibógoi. Rosule tamam ekkán ummotor mutaallek, ekkán amore jami', ekkán hamor mazé, zettór mazé mocuwarar mazé asé, hamor mazé asé, héndilla ekkán hálotor mazé e mumen hoódde iba, ze mumen Allar de, Allaró Rosulor sáñte iman ainné, e mumen iba ham híanottún lam yadhhabu, Allaye hoódde niyoli nozaibógoi. Hatta yasta'dhinu, yahá tok ke mumen híbaye ejazot tolob goríyaré híanttú zaibóde. Innalladhina yasta'dhinunak. Ehón Allaye hoódde hámaha ó manúic, ze manúic tuáñttún ejazot tolob gorér, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulih. Ziíne, ze manúiccíne tuáñttún ejazot tolob gorér, mamela híanottún niyoliyaré zaibólla, ham híanottún, boiçók híbattún niyoliyaré zaibólla ejazot tolob gorér, manúic híin óiye dé Allar de, Allaró Rosulor sáñte mumen. Fa-idha sta'dhanuka li ba'di sha'nihim, zettór mazé baás hálotor mutaallek, hítarar honó hálotor mutaallek tuáñttú zodi ejazot tolob gorédde óile mumen híine, fa'dhan liman shi'ta minhum, hítarar bútottún tuáñttún zaré mone hoó, zaré tuñí ejazot dibálla soó, híbaré ejazot do. Wastaghfir lahumullah, ar hítarallá tuñí Allattún maf soó, istigfar goró Allar hañsé, hítarallá maf soó, ziíne ejazot mager. Innallaha ghafurur rahim. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí maf goróiya, híba bicí ador goróiya, rahám goróiya. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala arekkán hókum Allaye de asé boyan gorér, Allaye hoódde tuáñra Rosúlore, tuáñrar dormiyanor mazé Rosúlore dhakonnán, Rosúlore dhak maronnán, Yián tuáñra endilla gorí ar dhak no maijjó, zendilla gorí, كدعاء بعضكم بعضا. Tuáñrar baaze baazore zendilla gorí are dhak maro. Ya fulan, ó Abdallah, ya ó Muhammad, tuáñrar bútore, tuáñrar dormiyanor mazé baaze baazore zendilla gorí are dhak maro, héndilla gorí are tuáñra Rosulore dhak no maijjó. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. Allaye Rosulore aam manúic ókkolor dormiyanor mazé ekzon arekzonore zendilla gorí are dhak mare, héndilla gorí are dhak no maribólla Allaye de asé ki gorér? Allaye hókum gorér. Kiyá? Rosul hoóde híba Allar torfottún Rosul resala loiyaré aiccé dé. Tóile Rosulor ekkán izzot ehteram zeddúr babe gorá fore, Allaye de asé héddúr babe goríbolla Allaye de asé manúic mumen ókkolore de asé hókum gorér. Yar baade Allaye hoódde, قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. Yekinan Allaye bicí bála goríyaré zane ó manúiccúare, ze manúiccúa tuáñrar bútottún sur goríyaré niyoli zargói. Yáni Rosule ekkán amore jame, tamam ummotolla ekkán ham gorédde, é ham yiánottún mumen ókkole Allar nobittún, Allar rosulottún ejazot loiyaré niyoler. Allaye hítararé ejazot dibolla hoór, ar kessú manúic sur goríyaré niyoli zargói. Allaye hoódde, ze manúic tuáñrar bútottún sur goríyaré niyoli zargói, iínoré Allaye bicí bála goríyaré zane. فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Tóile házar tagók, dhor rakók ó manúic ókkol, ze manúic ókkole Rosulor amorottún, amor muhálefot gorér, Rosulor amoror muhálefot gorédde, Rosulor amoror muhálefot gorédde manúic iíne dhor rakók. Tóile Rosulor amor ki? Ó báiyain, Rosulor amor ki? Ze amore jamer mutaallek Rosule ham ki gorér? Ekkán mucawarat gorér, tamam ummotolla ekkán ham gorédde. É ham yiánottún zettót mazé ki gorér? Muhálefot goríyaré sur gorí niyoli zargói. É yiánor mazé zodi Rosulor muhálefot gorédde óile, ze maincé Rosulor amoror muhálefot gorér manúic iíne dhor rakók. Kiyólla? أن تصيبهم فتنة. Manúic iínor hañsé, ze manúic iíne Rosulor amoror muhálefot gorér, é manúic iínor hañsé musibot foóñsibou, fitna foóñsibou, أو يصيبهم عذاب أليم, yátoba hítarar hañsé bicí dukkór azab foóñsibou. Tóile báiyain, Rosulor amor ki híin? Rosulor amor hían Allaye Kuranor mazé ziín boyan gorér iín. Iín baade ar uggúa kitafor mazé zaiyaré Rosulor amor nái, Rosulor hókum nái. Ó báiyain, Rosulor amoror muhálefot gorédde ziín Allaye, é Allar hotá eçé boyan gorér iín. Tóile ze manúic Rosulor amoror ki gorér? Muhálefot gorér. Ítara dhor rakók, dhorot tákok, ítarar hañsé, hámica ítarar hañsé fitna foóñsibou, yátoba honó musibot foóñsibou, yátoba tarár hañsé bicí dukkór azab foóñsibou de yiánottún. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. Allaye hoódde, hóbordar, fúni rakó. Hámaha Allalla buliyaré asman ókkolor mazé zoto kessú asé, iínor malek, iínor milkiyot Allalla. Zominor mazé zoto kessú asé, iínor milkiyot, iínor malek óilde Allah. قد يعلم ما أنتم عليه. Allaye hoódde tuáñra ziyánor uore asó, ze hamor uore asó, ziyánor uore asó, yíanore yakinan Allah subhanahu wa ta'ala bicí bála goríyore zane. ويوم يرجعون إليه. Ar endilla ekkán din, dinor mutaallek Allah subhanahu wa ta'ala bicí bála goríyore zane, ze din tuáñra Allah híbar mikká firiyore zaibagói. فينبئهم بما عملوا. Hé din, ze din tuáñra Allah híbar mikká firiyore zaibagói, hé din Allaye tuáñrare nabbeh goríbo, hóbor dibo, ocicor ziín tuáñra amol ókkol goijjíla duniyair mazé. Iín ki amol Allar hotá maniyore giíla, Allar kitabor mazé Allaye ze ahkam ókkol boyan formaiye, e Allar ahkam, Allar hókum iínor uore amol goijjíla, náki oinno kitabor amol goijjíla, oinno kiyór hotá maniyore soillíla? Iín Allah subhanahu wa ta'ala hailla kiyamotor din zettót mazé tuáñra Allar hañsé firiyore zaibagói, Allah subhanahu wa ta'ala tuáñrare iínor hóbor dibo. والله بكل شيء عليم. Ar Allah subhanahu wa ta'ala hár cisor elóm wala, hár cisor elóm Allattú asé dé hétolla, Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye zaniyore, Allah subhanahu wa ta'ala mumin ókkol hondilla goríyore solile zominor mazé amon adde cántir mazé soli faribó. Allaye dase e kanun, e dase Allaye ahkam ókkol Allaye boyan formar. Ó báiyain, e Allar hotá iín zodi añára maniyore solidde óile, Allar hotá, Allar ahkam, Allar hókum iínore zodi maniyore solidde óile, añárar somajor mazé, añárar femili ókkolor mazé, añárar gór ókkolor mazé ekkán amon, ekkán cánti, ekzon arekzonor dormiyanor mazé ekkán ruhama foida óibo, rahám foida óibo. Ehón onora soó, añárar somajor mazé ekkán góror dormiyanor mazé hoggúa bái tákile, ekkán góror mazé ki no táke? Ekkán amon no táke, ekzon arekzonoré deéi no fare. Tóile héndilla ek diyán góror dormiyanor mazé ki nái? Aza anbon ki no táke? Tóile héndilla somajor mazé ekzon arekzonor dormiyanor mazé ekkán hámdordi no táke, ek soluk no táke. Zodi añára Allar hotá iín maniyore zodi solidde óile, héttor mazé adawa ziyán asé, iín zaibogói, ekhuwot foida óibo, amon foida óibo, cánti foida óibo. Aijja zendilla hálot boinné, e hálot yían no tákibo. Hé hotálla Allar hotá iínoré buzí luwa foredde, Allar hotá iín buzíyore, táke añára nizor kolbor eslah gorí Allar hotá iín loi, Allar hotá iínoré koumor hañsé añára ki goríyum? Bolak goríyum, toblik goríyum. Ó báiyain, ibá óilde Suratun Nur. Suratun Nuror mazé Allah subhanahu wa ta'ala beca beci ahkam ókkol Allaye dase boyan goijjé. Añára aró mozid Allah subhanahu wa ta'ala ze ahkam ókkol boyan goijjé, iínoré dase mozid aró buzí loibolla añára moot foijjonto Allar hotá iínoré dase mozid buzí loibolla dase añára kucícor mazé tákiyum. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzíyore nizor kolbor eslah gorí, nizor kolbor mazé ze burai ókkol age accíl, hórabi ókkol ze age accíl, iínoré añára niyalai félaiyore Allar hotá iín koumor hañsé añára toblik goríbolla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allaye dase toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.